Si, eigenlijk e rol di Wereld Natuurfonds ta hopi importante. Paso, manera m'a bisa, DCNA ta coordina tur e cosnan den e regio. En nan tambe a traha riba un stichting cu ta cu tin hopi miembro cu ta bay pafo di e islanan Hulandes. Anto, esey ta echt een regionale samenwerking. Pero toegevoegde waarde di WNF ta cu nos tambe tin un programa internacional pa proteha tribon. Dus e conocimento cu nos ta haya den investigacion aki, nos tambe por pone den e kennisbank di e programa internacional. Anto, esey tambe ta bon pa nos contribui, manera WNF, pa duna nos conocimento den e programa aki. Den 2005, e islanan a dicidi pa establece un Yarari reservaat. Anto, esey eigenlijk un safe haven pa sharks. Dus esey ta un lugar cu ta veilig pa e tribonnan. Pero te ainda, anto awor aki gobierno ta traha riba dje hopi duro si, pa tin ley anto maatregelnan pa echt proteha e tribon. Pero te ainda esey no ta implementa ainda. Dus e investigacion cu nos ta haci awor aki tambe ta draag bij pa pensa ki tipo di leynan of ki tipo di maatregelen nos mester implementa pa echt proteha e tribonnan bon.